Başladı. O zaman bayağı yağmur yağmış burada. Akşam. Baksana göz görmüyor.
Hasan oturalım buraya. Ah, şimdi kahvaltımızı yapmaya geldik. Kahvaltımızı yapacağız. Aha. Yağmur da başladı. Olmazsa ağacın altına geçersen işte. Ağaçlardan geliyor ya. Ha, olabilir. Olabilir. O zaman şu ortaya koyalım. Ortaya Güzel koyalım. bir çamur. ATV'ler yapıştığı hali aldı bence. Zaten bunu bekliyorduk. Değil mi? Yağmur da bayağı bir yolları mahvetti ama hoşumuza gitti. Bak bu güzel. Bugün güzel videolar gelecek. Şimdi bundan sonra bir yer var, oraya gideceğiz. Bakalım oraya çıkabileceğiz mi bilmiyorum. Hem Segway'in de bir performansını görmüş oluruz. Evet. Şimdi Bence bugün güzel geçecek. geçecek eniştem. Şimdi kahvaltımızı yapalım.